Hello, hello, hello. Good morning, good evening. Peace be with you. Be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually in the name of Jesus. Amen, amen. Tuzing caan zongah Jesuh Khrih min in a thar in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Taksa dam lomi hna damnak hmu ko u. Thinlung dinzia thiam lo mi hna nih dinzia thiamnak hmu ko u. Nan pawcawm, nan kawl, nan hawlnak ah Pathian nih thluachuah a kan pek cang ciami, a kawl hawl zia thiam i, a hmuh zia thiam i, a tinco zia thiam i, a hman zia thiammi fanu fapa hung si ko tiah Jesuh Khrih min in a thar in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Kan i lawm tuk hringhran. Tuni zong thangṭhat le biak praise and worship part 6 a kan phakpitu kan Pathian siama sunparnak ca si ko seh. Tuni hi kannih Canada ram in January ninga kan Sunday a si. Atu hi chun nazi 12 le minute 20 rak tling chuahmah. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Amah thangṭhatnak kong media chimnak caan ṭha, thlahnak caan ṭha, sepnak caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Okay, tuni i kan rak chim dingmi, kan rak study dingmi cu Praise and Worship Part 6 kan pha i mah hi zei kong dah si tiah cun Pathian cu hla thar in thangṭhat u. Pathian cu hla in thangṭhat u. Cu hla hmanh ahcun hla thar in rak thangṭhat u ti hi vei tampi ka hmuh. Hi kei hi zei ruang dah hla na ṭial ka ti hna selaw Bible ka study nak ah Bawipa cu hla thar in thangṭhat u ti ka hmuh tam tuk. Cu ruangah hla ṭial hi ka zuan hnawhnak zong a si ti hi pakhatnak ah van chim ka duh. Hi tuni hi kan cawn dingmi hi praise and worship kan ti hika zawn ah Canada, US, Australia, Malaysia siah Laitlang lei kha cu kan i dang deuh ti pumhnak i kan in tuah dan kha hika lei hna cu chat pakhat ah Baptist kan um, AG kan um, UPC kan um, buki kha kan i caw dih tikah thangṭhatnak kan tuah tikah kan duh ning ai lo lo, kan music duhmi zong an duh lo lo, kan hla duhmi zong ai lo lo, kan doctrine zong ai don tikah Kalay ram ah te bu hna he kan kuainak hi mah hi ruang zong an si pah ti hi ka hmuh. E kei hi tuchun hi praise and worship i hla kan i hruai dan cun hla thar khan thangṭhat ut lengmang caah hla ṭial dan zeitindah kei hla ka ṭial dan ka experience tampi tu nih kan share hna lai. Cun zei bantuk hla pawl in dah te praise and worship hi hla kan thim lai, zeitin dah hla kan phik hna la, zei bantuk hla pawl dah thangṭhatnak hin kan hman hna la ti pawl te. Cun ringawn pawl kan ti i music pawl hi te te zei bantuk dah kan hman hna la ti bantuk. Laitlang lei nan system le Kalay kan system hi ai lo lo. Kha tikah tuni cun Pathian kan thangṭhat tikah te zeitindah kan thangṭhat la? Baptist a thangṭhat ning ai lo ti lo, AC a thangṭhat ning ai lo ti lo, UPC a thangṭhat ning ai lo ti lo. Cun ringawn pawl instrument kan hmanmi hna pawl an khat lo. Cu tikah aho paoh kha thangṭhatnak kan tuah dingah understanding ti le Mirang nih ti i theihthiam kha hau dih. Na kut na thlir lo, na bengh lo, si lo maw, na dir lo, na sak lo hei ti kha ahohmanh khi i sawh i ti loin hopo kha understanding kha hau. I mah kha understanding tangah khan kan Cathiang nih thangṭhatnak kong kha zeidah a kan cawnpiak te. Nan ka thangṭhat tikah hitihin ka thangṭhat u. Nan ka biak tikah hitin ka biak u timi kha kan Pathian nih Cathiang chungah Bible ah khan tampi um ve. Cucucu atu i te pa tuan in part 6 tiang tuni kan chim dingmi ka kal cuahmah mi si la. Ka ruahnak tu hi part 7 le part 8 hi ai ready cang. I ending hi part 9 si lo part 10 ah ka tuah lai i tu thla chungah hin thangṭhatnak kong hi lim kai tim. I tuni kan zoh dingmi cu ka zawn a kan bawmtu dingah te zeitindah thangṭhatnak hla thar hi kan ṭial la? Hla thar ṭialnak kong. Cun zei hla pawl dah praise and worship ah kan thim hna la te? Hla kan thim tikah hlaphik a thim zia thiam hau. Mino duhmi lawng sak awk ṭha lo, upa duhmi lawng sak awk ṭha lo, Sunday school duhmi lawng sak awk ṭha lo. Cucaah hla kan thim tikah zei hla pawl hi dah kan sak hna timi pawl hla thim kan thiam hau. Cun praise and worship hla zeitin dah na thim lai te a thimtu nih khan keimah experience zeitin dah kei hla ka thim i hla ka hruai hna. Cun zeitin dah hla kan hruai hna la te, zeitin dah music kha kan tum hna la te, mah kha pawl kan zoh hna lai. Cun zei bantuk ringawn pawl, music pawl dah kan hman hna la te, cun zei Okay, ka zawn hi ka number hi ka van thlen te la 2 hi pahnih in ka tuah 1 2 3 4 5 um te la zikin dah Pathian kan thangthat ka Baptist kan thangthat ngai lo ti lo AG kan thangthat ngai lo ti lo kha taka hi vialte tuni kan chim ding mi hi understanding bak kha pakhatnak kan i chiah i takhan hla kan i hruai i hla kan sak i Pathian kan thangthat kha hau i zei ruang dah kei hi praise and worship atu thangthatnak hi part 6 tiang hna tu hi 8 hour deng ka chim cang a dih tiang han tu 10 hour leng ka chim te la a tam taktak Bible cu chungah thangthatnak kong hi le zei ruang dah ka study ngam ka ti i ka chim ngam ngam te raltha te ka thanh ngam i YouTube hna ka sep ngam tia cu kei hi ka chim lengmang bantukin Pathian nih thangthatnak ah ka au i a luan ciami kum 15 tu kum 16 ka tling cang ka guitar he worshipper bak ah tu chun ni tiang ka um. Cun songwriter dirhmun ah hla bak biatak tein ka ṭial thangṭhatnak hla bak. Kei thil zeihmanh a hnawmmi ka caw lo. Thianghlim tein Pathian ka thangṭhat. Thianghlim tein hla ka ṭial. I atu hi preacher kan ti ti evangelist ministry ka dir i cu hi atu hi Bible vei sarih ka study ma su ka study mi chungin thangṭhatnak ka hmuhmi kong zong atu study ka rak tuah ngammi si. I zeidah music lei ah ka cawn ti ahcun acoustic hi ṭha tein ka cawng i te tempo ṭha tein ka cawng. Mirang sinah ṭha tein acoustic cawngmi ka si. Cun drum hi ṭha tein basic te ka cawng. I atu hi music ah thangṭhatnak lei ah an chimh khawhmi hna cu drum basic te kan chimh khawh. Kha pin tu kha nangmah nih nai kawl lai te exercise na tuah la takhan na tum ko la. Cun acoustic hi ṭha tein basic kan chimh khawh. Cun note ṭial kan ti hla pawl kha te note i a key pawl ṭial pawl note khi kan ṭial la timi kha ṭha tein ka cawng i hi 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 music ka cawnmi si. Le Bible lei tu ahcun ka chim lengmang bantuk khan Bible vei sarih bak ṭha tein ka study ve i tu hi Mirang he ṭha tein ka kal le tu zong cu ministry ka dir i Bible study ka hin ka rum i ka thlah ka tuahnak cu si le tukum hi dam team cun atu hi album pahnih ka ṭhat kher i fawi lo Hakha album Falam album ka ṭhek khir tu hi ka dih dengmang dam te ma cun mat thla in cun a zeizong vialte lim dih kai tim tu January February mat te thla hnih le cheu ka nei thla hnih le cheu chungah hin YouTube chiah ding vialte song ṭhek la la rek le khi pawl vialte timhtuah plan ka neimi vialte kha tu thla hnih in lim kai ti mai kai lim hin cun ka rian hi dam team cun chuah in thangṭhatnak ah music ah thangṭhatnak ah cun ministry ka dir ca kha thawngṭha he bia he thawngṭha he tu kha Pathian rian ṭuan kai timi tukum hi rian damten din caan kai tim ti kha mipi thawng ka van in thanh hna. Okay, cutin selaw kan rak lan lai i a kan bawmtu ding han Bible ka zawn ah hin a bikin tuni kan cawn dingmi cu Bawipa cu hla thar in thangṭhat u ti. Cucaah hla thar ṭial dan kha hla zing an ṭial kei ka ṭial. Le tuni ka chim dingmi pawl i hla thimnak kong, hla ṭialnak kong, worship kan i hruai dan kong kha si i keimah ka kalpi ning kha a hmaan cem ka tinak si lo ti. Keimah ka experience ka tonmi kan share hna lai i a hmaan cem a ṭha cem ka timi kha si lo. Na experience kha si ko. Album ka tuahnak experience, hla ka ṭialnak experience, cun hla ka ruainak experience, ka kum lei nga ka experience kha tuni i share kan timhmi hna si. E tuni kan kal dingmi ka zawn hin Salm 40 a hme pathum ah hi phut a new song mai maw Pathian nih thangṭhatnak hla thar a ka cawnpiak ti. Cucaah atu i album pahnih thangṭhatnak praise and worship album ka ti ka tuahmi zong hi keimah ka fim ka thiam ka cawnnak si lo. Salm caṭialtu pa David nih he put a new song on my mouth a ti caah Pathian amah Pathian thangṭhatnak ca ding ka ṭialmi si amah nih pekmi lawngte si ko. Music zong amah nih a ka cawnter. Drum, acoustic, hla ṭial dan zong amah nih a ka cawnter. Note ṭial dan zong a ka cawnter. He study a ka hruai i a ka lead i cuticun ka hmuhmi cu keimah thiamnak fimthiamnak pakhat hmanh ai tel lo ti zong kha van chim ka duh. Pahnihnak ah Salm 104 33 ka nunnak a um chung vialte I will sing the praise to my God as long as I live ti Salm ṭialtu pa nih nizan kha part 5 ka chim part 5 ka tin an thangṭhatnak van a kai tikah zeitluk in dah thangṭhatnak timi hi a biapit. Thlacam rawlul thangṭhatnak khi tawh a si ka ti kha nizan ah tampi ka chim cang. Cucaah thangṭhatnak hi kei cu kai thimmi cu atu ka nunnak a tangmi Pathian nih ka nunnak a zuahmi hi Mirang nih born to do an ti ka nunchan kha. Pathian thangṭhattu worshipper taktak, actor pakhat taktak, songwriter ah actor pakhat taktak, ministry dirmi ah Pathian bia thlahnak chimnak dingah kei cu actor taktak in ka nunnak a tangmi hi amah thangṭhatnak, amah bia chimnak ah hin tuhnu ka caan hi ka hman cang lai ka ti hi Bible zong hi ka van tar duhnak si. Okay, cutin silo kan rak lan hna la ti. Bawipa cu hlater in thangṭhat u. Sing to the Lord a new sing ti. Biathlam ah khin a tang kan van rel te la sing zeizat le zat dek si ti. Cu vialte nih cun hi bantuk ṭhutnak i a ṭhumi cu Chun he zan he dong loin hla an sak thawng ka theih ti. Cu an sakmi hla cu hla thar pawl an si ti. Salm ah khan no Salm Biathlam ah khan Biathlam hi ka ruahnak ah John nih te hmailei thil kong Biathlam a hmuhmi kong a ṭialmi a si rua ting ka ruah kai palh lo cun. Le cucaah cun kan cathiang ah hmun tam tuk ah tu tang zong ka van rel ah ti zeitindah Hla thar in thangṭhat u, hla thar in thangṭhat u ti lengmang caah te kan Pathian hi hla thar i thangṭhat a duhmi a si ti hi a fiang. Salm zong nih a hmuh caah hla thar ṭial u law thangṭhat u, hla thar ti lengmang a si. I atu hi ka ruahnak ah hla thar hi kan ṭial tuk lo a tam in Australia he chuak pah zuet hna cu hla thar chuak tuk lo hi. I zuet hi ka ruahnak ah Laimi kan chat hi za le 20 in 130 karlak hrawng um zaleng hrawng. Australia, Denmark, Norway ti he cun kan zate Laitlang chim lo ram thar ram ṭhatnak chuak cangmi hi chat zahnih hrawng kan um i hi chat zahnih nih hin chat pakhat ah hla fung khat te tal hi cu praise and worship kan hman dih caah te fung khat te ṭial hna silo kum khat ah te hla zakhat hrawng kan nei cu a chuah tam tuk cu sak cawk lo kan nei. Le atu ah ka hmuhmi cu Baibal kan fian lo ruangah ma si maw, hlathar kha kan ṭial kha kan zuam lo ruangah maw si, kan caan kan pek lo ruangah dek si ti. Hlathar kan nei tuk lo, Kawl hla kan leh, Mirang hla kan leh, hlalet deuh in album hna kan i tuah hi. E a fawi bak lo hla lei kal hi. Atu Pathian zaangfahnak in Pathian nih lam a ka hruai a ka bawmh i Thiang Thlarau he album na tuah la ti ah hin a ka fial hin ka duh bak lo. Kei cu hlatial worshipper in hlatial ka si midang nih an tuah te la ka ti na tuah lai na tuah lo ahcun na hla hi mi nih an lak la anmah hla a cang lai nangmah nih ownership ṭha tein vei law tuah a ti cu a ka ti hnu ahcun ka tuahmi si. I mah te lawng bak ahohmanh bawmh lo i Album pahnih tuah. Mah nih ṭial dih, mah nih acoustic tum dih, mah nih studio ah mixer va tuahpi dih. A har taktakmi si. Pathian nih tuah a ka ti, ka tuah i amah nih a ka bawmh i tu hi atu phorhlawt si loin te kan Laimi ah nan um dek maw? Album pakhat hmanh ahohmanh bawmh lo bakin ṭha zong nih bawmh lo, U le nau zong nih bawmh lo bak i album pakhat mah nih tum dih, mah nih sak dih, tangka vialte ti dih, studio ah tuah dih, hlasak kawl chom te sak dih hoi, tum dih hoi, tuah dih hoi, ṭial dih hoi. A har taktak mi rian si. I zeidah tu album pahnih ka lim khawh deng te cun kan Pathian thawng si ko. Amah nih a ka bawmh i a ṭhawnnak bak in Thiang Thlarau nih a ka bawmh i tu hi ka dih dengmang i ka dih hrimhrim la. Le ka chim lengmang mi cu Pathian nih nunnak kan pekmi hi vawlei nunnak kan pek tikah hin thil pakhat khat dih dingah nunnak a kan pek. Cu kan dih dingmi hmanh cu a lo tlau ding a siang lo, record ding bak kha a kan duh piakmi si. Kan thih hnu zongah mah kha record te tang peng ding kha kan Pathian a program si ti piang. Zeicahtiah kan Bible study tikah te Pathian mi pawl ngai an tuahmi an record dih. Hi vawlei a nun chung ca caam pengmi si. Cucaah tuni hi Bawipa cu hlathar thangṭhat u a ti. Hlathar ṭial kan sawm hna. Nan thih hnu zongah nan hla he a um peng. Nan min a tlau ti lo. Cucaah hlathar ṭial hna sih. Kan Cathiang hrimhrim nih Bawipa cu hlathar in thangṭhat u ti. Hla in thangṭhat duhmi si i hlathar in thangṭhat a duhmi si ti hi fiang. Te, okay, kan rak zoh lai tuni. Okay, chikkhat te tuni kan kal dingmi kha kaan title ka van tiahmi ka van zoh ta lai. Bawipa cu hlathar in thangṭhat u. Hlathar kong Bible nih a kan piami relnak kan nei lai. Pali panga hrawng te. Cun zeitindah hlathar kan ṭial la te keimah nih ka experience album pahnih ka ṭialnak i ka buaipinak hlathar ka ṭialnak kong te kan chim lai. Pathumnak time to worship, time to pray kan ti. Sunday kan pumh caan, crusade caan a si te. Mah kha tikah khan te zeitindah Pathian hi kan thangṭhat la? Baptist nih kan thangṭhat dan ai dang, AG nih kan thangṭhat dan ai dang te. Cu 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 zeitindah kan thangṭhat la? A palinak zei bantuk hla pawl dah kan thim hna lai i zei bantuk hla in dah praise and worship kan hruai hna lai ti cu pawl. Cun ahodah thangṭhattu pawl cun si kan Cathiang nih a kan hmuhsakmi pawl. Sermi vialte, nunnak a neimi vialte, mah cu pawl kan zoh hna la cun zei bantuk music pawl in dah Pathian kan thangṭhat hna la? Mah cu pawl cu title paruk, statement paruk ka van chuah i mah cucu tuni kan zoh dingmi si lai. Nazi pakhat ah cun kan lim te la dah ka ti. Okay, pakhatnak ah Bawipa cu hla thar in thangṭhat u ti Bible kan zoh hna lai. Bawipa cu hla thar in thangṭhat u, vawlei mi vialte hna Bawipa cu hla in thangṭhat u ti. Vawlei mi vialte a ti caah minung kan siah, thingkung an siah, fingtlang an siah, ti rili an siah, kan Pathian hi hla bak in thangṭhat u law, hla thar bak in thangṭhat u ti. Salm hi ka ruahnak ah David siangpahrang ṭialmi si lai. Part fai ah tampi ka chim cang. David hi a guitar in, songwriter in, worshipper in, a fighter te raltu in siangpahrang ah a rak ṭhumi si. David siangpahrang pa kong zoh ah chiti vei thum bak an thu. I cucaah cun hi Pathian rian kan ṭuannak ah teh songwriter zong songwriter pakhat zong in um khawh peng si. Worshipper zong in um peng ko si. Evangelist in phungchim zong in um khawh peng si. Cauk chuahnak zong um khawh peng si. David siangpahrang pan chiti vei thum an thu. Cucaah kan talent hi pakhat lawng si loin pahnih pathum he Pathian rian ṭuan ṭi khawh a si zate ah. Cucu Pathian dawtnak in kei zong atu hi songwriter dirhmun in ka thih hlan lo ka dir peng lai. Worshipper dirhmun in ka dir peng lai. Pathian bia he study tuah i crusade tuah cuticun ka dir peng lai. A pathum a pali tein um khawh peng si ti zong kha hika zong hin David nun in ka van proof te. Cucaah Bawipa cu hla thar in thangṭhat u, hla in thangṭhat u, vawleicung mi vialte hna te. Whosoever president, siangpahrang, cozah, mifim, mithiam, ngakṭah, ngaknu, mino ti loin nan thangṭhat dih lai ti zei in hla in hla thar in. Ke pahnihnak Biathlam a ngan 14 a hme pathum 10,000 144 hna cu bawi ṭhutdan le saram nung pali hna le upa hna lei hoih khan an dir. Vawlei cungin tlanh a simi lawng nih an thiam khawhmi hla thar kha an sa ti. Cucaah khi John nih a hei hmuhmi ah ti aw ka theih ti cu aw ka theihmi cu 144,000 nih bawi ṭhutdan i a ṭhumi a ti caah kan Pathian maw si la maw Fapa Jesuh maw si la ti Jesuh kha Philip nih pa orhlei kap ah ṭhu te le an pahnih zong an si khawh a si. Kha hna kha hlathar an sa i cuticun an thangṭhat ti. I cucu tu hi kan Lai hla tampi kan Lai hla tampi thonghra leng kan neimi a chuakmi hla khi Mirang nih 2-4 an ti i khan ṭhi bantuk te tum ṭhik tum ṭhik an ti daram nih 2-4 an kan rel. I mah kha hla khi tampi kan chuah i mah kha nih khin tampi kan hmuhmi cu minung he kan thih hnu ah te zungzal in dong lo in hla kan sa peng la Pathian kan thangṭhat peng la ti hna khi tampi hla bia an hmuh khi. I kei Bible ka study mi thangṭhatnak kong ah tu hi part 6 ka rak phai 8 hour hrawng ka chim i 10 hour hrawng ka chim te le hi study ka hmuhmi vialte Bible cha kei kan thih hnu Pathian thangṭhat zungzal thangṭhat ding i kan thih hnu ka hmu rih lo kei. Let me repeat. Le kha bang hna khi ṭhate Bible study ahcun kan hlabi he a palh ko hlah maw tiin um. Thisen tlanhmi minung kan si caah a fale kan si caah a fale hi a pa thangṭhat ding i dir peng i vancung ah kei cu ka zum lo cu bantuk a sermi kan si lai ka zum lo. Ka dang ka van rel te lai. A sunparnak langhtertu ding ah sermi kan si i cucu cu khoi ah hi vawlei ah hin si. Tu zong kan rel cu mah vawlei cung mi vialte hna kan Pathian cu hla le thar thangṭhat u ti cia. Hi vawlei kan nun chung hi taksa kan nun chung han te hla in hla thar in thangṭhat dingah a sunparnak pe ding a sermi kan sinak hi pakhat Bible ka hmu. Cucaah kan thih hnu i thangṭhat peng ding zungzal dong lo i thangṭhat peng ding han kei cu ka hmu lo Bible ah. Le bang hna zong hi hla lawng si lo cawnpiaknak zong khan tampi hlan lio kan nu le kan pa nih tampi an kan cawnpiakmi kha kan rak theih bal te. Kha ca khan Bible study hna zong a rak herhnak si. I hla thar in thangṭhat u, hla in thangṭhat u, hla lawng hmanh si lo hla thar kha tampi chim te. Okay, hla thar kal rih lai. Tunai i kha kan van relmi kha si. Salm 144 a hme pakua ah hin Maw Pathian, nangmah cu hla thar in kan thangṭhat lai. Ṭingṭang kha kaa tum lai i kan thangṭhat lai te. A fiam cu David a si ti fiang. David hi acoustic a tum i hla ṭial le thangṭhatmi si i amah ṭial amah nih a ṭialmi si ti fiang. Cucaah kan Pathian hi kan thangṭhat tikah hla bakin hla thar bakin cu hla lawng hmanh cu si lo music he bak thangṭhat a duh timi fiang a tang hin music kong ka rak lut te lai te okay ka rak lan rih lai. Biathlam a ngan panga a hme pakua hi zeitin dah ti en they sing a new song saying worthy are you to text okay lai an rel si te hla thar khan sa i nangmah cu cazual kha lak awkah a khuhnak kha phoih awkah naa tlak. An in thah i na thihnak thawngin hrin kip le chung kip le holh kip le phun kip chungin minung cu Pathian sinah na phanhpi hna ti. Hla thar kha an sa i an in thangṭhat ti. Hika zawn hna cu a fiang tukmi cu Fapa Jesuh a si ti hi fiang. Cucaah vancung i Pa le Fapa an ṭhutnak i a thangṭhattu dingmi minung hi kan Pathian nih vancung ah vancungmi rel cawk lo thangṭhat bu a chiah hna ti hi fiang. Cucu na thlam sa John nih a hmuhmi te an in thah i na nung ṭhan ti cu hi an in thah i na thihnak thawng in ti cucu Fapa Jesuh ti hi fiang. Hawi pakhat ka nei i Thangṭhatnak ah kai bochan ngaimi si. Atu hi thangṭhatnak in a chuak i thangṭhatnak a duh ti lo. I worship team ai tel ti lo, a pum zong ai pum ti lomi hawi pakhat ka nei i ka chawnh i cu i chimmi cu kan hla le kan bia pawl le Jesuh hna kan thangṭhat ti. I ṭha te Bible kan rel lo ruangah khan a rak si ti ka fiang. Satan hlennak pakhat te. Hika hna an ti. Bawi ṭhutdan cung i a ṭhu i an thangṭhatmi hlathar an sa i an thangṭhatmi Jesuh a si ti fiang cu. Cucaah Fapa Jesuh zong hi thangṭhatmi si. Kan Pathian zong hi thangṭhatmi si. Atu part 7 in ka rak kal ti lai i a min thiang thangṭhat ko a min thiang thangṭhat si ko seh. Bible ca Salm a tam tuk um. A min thangṭhatnak kha Cucaah min kan timi kan Pathian min le Jesuh min hi ka study mi a dang ah thangṭhatnak kong ah past 7 ah kal kai timi a ready in um cang past 7 ah ka rak kal te lai. Cucaah Jesuh zong a si ah Pathian zong a si ah kan thangṭhatmi an siam pahnih tein Pathian lawng a si lo. Pathian kha minung in vawlei ah taksa na ra le Pathian ṭhiamṭhiam kha si ko taksa nangmah le bantukin ka um. Te cucaah ni khat ko. Le tu ka hawipa chimmi hna cu Jesuh hi thangṭhatmi si lo, Pa hi thangṭhatmi si ti te khan ti cawnpiaknak dik lo ma ai ngeih sual ma thei hlah. Thangṭhatnak an chuak. Le cucaah ka zawn i ending ka te ka dih lai thla thar i thangṭhatnak. Cucaah hi Bible tampi ri ka van kap thlu lo. Hla in thangṭhat u, hla in thangṭhat u, thla thar in thangṭhat u ti lengmang ca. Kan Pathian hi thla thar in thangṭhat a duhmi si. Cucaah songwriter tampi hla ṭial duhnak kan neihnak zong hi thinlung ah amah nih a kan fialmi si cu. Cucaah Australia ummi, Malaysia ummi, Laitlang ummi, Europe ummi, US ummi, Canada ummi hla thar ṭial hna a si. Mi hla lawng sak lengmang, mi tummi lawng tum lengmang. Kanmah tein hla ṭial hna sih. Hla ṭial dingah kan sawm hna. Laimi kan chat a tam tuk ka chim cang kha kanmah Europe lei ka lei hmanh ah zahnih leng kan si le chat pakhat nih fung khat ṭial i si law kum khat ah dawh hla fung zahnih kan neih khawh cu thangṭhatnak ah a va ṭhat pek ah ṭhat lo pek ah ti. Le cucaah cun kan Pathian hla thar i thangṭhat duhmi si caah hla thar ṭial hna ti zong kha bikin worship team i dirmi hna kha mi hla lawng tum lengmang mi hla lawng sak lengmang nak cha kan cun te mah hla te tummi sak hi feeling zong a ṭha deuh a nuamh zong a nuam deuh tha zong a tho deuh tumrang te kip khi chat nih ben anmah tein hla an ṭial le cu an hla te cun Pathian thangṭhatnak kan tuah dih ko. Kanmah Laimi lawng hi hla a let ti kha kalmi kan si. Kei zong hla ka rak let ve i hlaleh kha kan soi hna lo ti. Caan kan pek duh lo caah, kan pek khawh lo caah, hlaleh khawh lo caah kan lehmi zong ka si kho men. Okay, a dang kan rak nal hna lai. Hla thar in thangṭhat u. Pahnihnak, zeitindah hla kan ṭial lai? Zeitindah hla na ṭial te? Songwriter kha kan tampi Laimi. Zeitindah hla na ṭial? Kei ka hla ṭial ning kan share ve la. La tu kan Laimi hla tampi thonghra leng kan nei i kan hla khi atu atu bantuk in ti hla ṭial dan hi a kan chimmi ka hmu rih lo. Sorry si ka hmuh lo bia zong si kho men ti. Rak kan share ve hna cu la tampi hla ṭial in kan bawmh hnga i hla zong tam deuh kan nei hnga. Ka thei lo zei ruangah dek an kan share duh lo a si hnga maw an secret an i thuh bia hla ṭial na si tian duh zong si kho men ti. I kei cu atu album pahnih thangṭhatnak hla ka ṭial thangṭhatnak hla ka ṭial caah mah cu i ka experience te zeitin dah hla ka ṭial le zeitin dah album pahnih ka rak tuah i zeitin dah music hi ka create i zeitin dah hla thar tling tein ka rak ṭial timi hi tuni ah ka zawn te hla thar ṭialnak kong kan kal hna la. How do you write a song, a new song te? How do you translate a new song te? Translate an ṭial ciami kha an tum ciami si la ol tein ka thei. Hi atu i album pahnih ka tuahnak i a har bikmi ka timi cu ka la ṭialmi record ka tuah tikah a lead guitar sinah, drum sinah, piano sinah, a bass sinah ka hla kha kuat in tum hauh caah tempo bak he tempo dawi bak i hla fung 12 tum tluk a harmi ka hmu rih lo. Acoustic he kum 15 praise and worship ka dir i ka kut he fak bal lo. Atu album ko tu i ka kuan hala ka ti tempo bak ka van dawi taktak i tempo dawi bu i tha te acoustic miss lo bak a tok dik a har ning a har ning hla fung kha te vei za ka tum. Cucaah zeipaoh hi rak cawn hi rak ṭha. Pathian rian kan ṭuannak ah Bible ca zong hi kan rak study pi na hin Bible siang hna rak kai kho chih sila ṭha tuk ka ti ke cawnnak hi ka upat tuk. Music hi ṭha tein course hi cawng si, drum hi ṭha tein cawng si. Cawng huaha loin Sunday kan va tum mi cu ting kan kal i a ṭha bak lo sikan nei lo zong si. Cu cawnnak rak nei i rak tuahmi a ṭha tuk ti hi album ka kal ka tuahnak hin tampi ka hmu. Atu praise and worship i kan Lai hla pawl mah hla rak kan cawnpi ti tawn i ka zoh tawn i note bak i ka van ṭial ah khin cun ti note i khi pawl 1 2 3 4 5 6 7 8 pawl kan Lai hla a hnomh tuk ning a dirty tuk ning ka lungdongmi hla an tam tuk. 1 2 3 4 bar khat chung bak khan khi thum hna a lut a chuak a tla. A cheu cu solfa zong ṭial khawh men te. A cheu cu hla ṭial sawh music thiam lo pi hla ṭial mi zong kan um. Solfa thiam lo i a ṭial mi zong kan um. Cun solfa ṭial mi zong kan um. Cu tikah kan hla ṭial a hnawm tuk. A hnawm tuk. Note ṭial ah a buai tuk. Ai an puang tuk. Atu Mirang hla pawl khi ṭha tein music an cawng, hlasak hna an cawng i an hla ṭialmi ka zoh tikah nih cu study an ol tuk. A buai lo. Ai dang tukmi kan Lai hla hi te. Cucaah atu zong hla ṭialnak kong kan zoh hna. Hla kan ṭial tikah ti sikan nei hna seh. Bar khat chungah khi pathum hna chiah kha a si kho lo. 1 2 3 4 1 and 2 hna khi thleng 3 le 4 le 4 hna kai ṭhan. 1 le 2 hna 3 ah te pak an in thleng. I not ṭial an buai tuk. Acoustic hna nih cun a hmet man lo tu man ti lo. Piano ca hna cu ol deuh ti. Lakha tikah hla kan ṭial tikah ti zeitin nang hla na ṭial kei ka hla ṭial ning ka van in share ve hna la ti zeitin na kei hla ka ṭial. Hika zawn hin lead pasarih ka van tuah i hla ka ṭial tikah kan herhmi thil pawl ka ti. Mah hi keimah experience te ti theng hi ka ti lo keimah nih ka herhmi le ka hmanmi hna pawl album ka tuahnak hla ka ṭialmi hna pawl sharing ka tuahmi hna si. Pakhatnak zeikan na hla na ṭial kan herhmi pawl. When you write a song, what do we need? What do you need? Pasarih ka hmuh khawhmi pakhatnak ah bawlphen kan herh te. Zeicah hla ṭial kan i tim caah bawlphen hau cu ṭial hau cu. Asilo khatalei cu pencil te pen o pencil mah kha kan herh pakhatnak ah number one pencil kan herh. Pahnihnak ah cauk kan herh book or notebook or pakhat khat kan herh te. Kei hi book fami hla ṭialnak a fate note te ka rial i ka bek ah hin ka lu ka chuan ah kai ken peng. Hlabia rat cun ka ṭial i mah inn ka lawi tikah khan hlabia ka hman hei ti bantuk khan i notebook te kan herh te. Cun pathumnak ah a bia kan na herh. Hlabia lo in hla ṭial nga lo cu. Cucaah hlabia na herh. Hlabia cu khuidah na lak lai? Cucaah thangṭhatnak hla kei ka ṭial caah te love song ka ṭial lo. Ram hla ka ṭial lo caah lam ram hlabia ka nei lo. Love song hlabia ka nei lo. I thangṭhatnak hla si cangah a bia kan herh caah a bia cu Cathiang a si ko cu ti. Cucaah hlabia cu thangṭhatnak hla ṭial ding kan si caah zeidah kan herh? The Holy Bible kan herh ko. Cucaah Pathian hla ṭial la na ti cun na hlabia na laknak ding kha Bible a relmi na si hau, Bible a study mi na si hau. Bible na rel lo tikah, Bible na study lo tikah hlabia na nei ti lo. Te, cucaah Pathian hla ka ṭial ti i Bible voikhat hmanh a chuahmi na si lo ahcun na hlabia na palhmi a tam tuk la, na ṭial sualmi a bai na ṭialmi a tam tuk la, cucaah Bible nai fian hau. Hi atu album pahnih a chuak cuahmah mi hi Pathian bia lawngte ka kaa chung lawngte ka ṭialmi si. Cu hla ka ṭialmi a hleivuang cu sermon an ra. Sermon i ka ṭial i a hleivuang cu hlabia an ra. Ti. Cucaah pathumnak a bia na herh caah cu hlabia cu thangṭhatnak si Bible rel na herh. Bible study na hau. Palinak a aw chuah na herh. Kawl nih tansin kan ti, ṭumkai te, solfa ti khawh. Melody ti khawh te melody ti mamrang nih tansin na herh fawn. Panganak ring on na herh music. Atu ka album chuakmi hi kan Lai hla chuakmi vialte ah drum le a lead guitar ah nan tei la lo. Drum a ṭha tuk, a lead guitar a ṭha tuk. No, ka chim ngam, kan challenge ngam hna. Zei bantuk album hmanh hmailei a chuak dingmi a chuak ciami ka drum le kei lead guitar tluk i drum le lead chuak mi um la lo. Zeicah acoustic ṭha tein guitar ka cawng, drum ṭha tein ka cawn tikah hla ka ṭial tikah ka focus chih khawh. Hika zawn han drum, hika zawn hin a lead guitar cu cu a ra te la timi khi ka hmuh cia te khan hla ka ṭial. Cucaah music kong khan panga na ring on na herh caah Hla na ṭial tikah a guitar na thiammi, a beat na thiammi, drum na thiammi, music a thiammi, keyboard thiammi na si cun na hla ṭialmi a ṭha deuh hrimhrim la cu ka chim. Cucaah hla kan ṭial tikah music kan herh. A bass nih hla ṭial bal lo cu. Drum nih hla ṭial timi um lo. Zakhat ah pakhat te um kho men. Cucaah hla kha khoindah chuah? David Siangpahrang nih acoustic bak in hla ṭialmi si. Cu hnu cun piano ra ti. Cucaah songwriter mi tampi hi zakhat ah 99 cu guitar tummi kan si lo a si ahcun solfa thiammi si lo ahcun piano a tummi cu deuh in cun hla hi tam deuh ṭial si zeicah music a thiam kha herh. Paruknak awlaknak na herh te recording pakhat khat na lai lei hna cun khi pawl kan nei lo e. Atu cu kan ram ṭha cang i phone ah khan iPhone ah khan tihin aw veinak kha um i ka hin kan nih aw veinak kan nei kan hi a tam tuk ka hla ṭial dingmi ka ṭial ding rimi hmanh khi ka record mi khi tihin hla ṭial cu aw kan herh ca aw kha te tlang khat te si ko mah kha tlang khat te kha mah khan ai create ai aw ti ta khan bil thluahmah si ko cu la caan pek kha hau. Cucaah record nak tete record nak tete har cun na philh la cun record lo ahcun te cun pasarihnak an hnu bik hi vialte paruk na kal hnu an na herhmi cu Pathian na herh. Thiang Thlarau na herh. Zeicah anmah thangṭhatnak a hmanmi hla an si, anmah lo in ṭial khawhmi an si lo. Anmah bawmhnak kan herh. Solfa na thiam tuk nain na herh ṭhiam hna. Music na thiam tuk nain Pathian le Thiang Thlarau na herh ṭhiamṭhiam. A bia na rum tuk nain anmah na herh ṭhiam hna. Na cauk ah, na bawlphen ah an in bawmhnak dingah, na tansi na chuahnak an in bawmhnak ding, music tu nan bal anmah lo in hla pakhat tlin khawh timi har tuk. Zeicah anmah thangṭhatnak si cu. Kha hihi hi hla kan ṭial le kan herh bakmi pathum pasarih te keimah ka tonmi ka hmanmi hna pawl ka hin kei hi ka hla ṭial nih whiteboard kan ti ka hin whiteboard hi pakhat pahnih pathum pali panga paruk pasarih pariat pakua whiteboard hi tia tia pakua hrawng ka hman. Khat tluk ka room hi hla ka ṭial lio ka khat bak in ka tar i ka kip ah khan hlabia ka ṭial ka kip ka tan sin ka ka kip ah khan note ka ṭial rih. A khi ṭial dan note pawl kal dan kha. Hi hla ka ṭial ah kei hla lawng ka ṭial lo. Note kha thianghlim tein music nih note a ṭial tikah hnawm lo dingin simple tein buai lo dingin a khi ka zoh chuah rih. Daram hi ra te la, a lit ra te la ti kha ka zoh chih rih. Cun Laimi cu hlalet mi kan si tikah an leh te lai le Falam nih leh te lai Falam le bia hi tihin si te seh timi tiang khin kei cu ka ka focus thla ka ṭial. Music zong ka focus, a tansin zong ka focus, a style zong ka focus. Cun album ṭial ahcun hla kha phun li color pali hau caah te rock 2-4 kan ti tok thek tok thek kan lai culture hla sikei kan ti 2 1 2 3 4 5 6 te drum nih a relmi sikei hla kan herh 4 hla kan herh 2 4 kan herh rock kan herh hi pali hi album pakhat ahcun tling bak mi si le atu Thiang Thlarau nih atu tangcem pasarihnak ka chim bantuk ah anmah nih an ka bawmh i rock zong a sa balmi ka si lo rock zong a tum balmi ka si lo praise and worship ka kum 15 ka vei hla ka hruainak ah rock ka sa bal lo rock chan ah kan lai 2-4 tu kha tok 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 te khi tu khi tam deuh i gospel song ka ti singer gospel singer nan hmanmi tu kha mah khi tampi ka cawng la mah kha tu kan ka tial i tu album ah hin mah ka hla te 2-4 pakhat te ka tial ka chia cun 6-8 hi pahnih ka tial cun rock pakhat ka tial cu lo cu folong te kei ka hla tialmi hi color pali in ka tial i color kan ti le mirang nih te var one um var one khon pre chorus kan timi um a tan sin ai dang a music ai dang cun chorus um cu cun bridge Atu Mirang nih atu ṭhangthar a paw taktak mi. Le atu kan nih Lai hla cu color pahnih si. Var one chorus, var two chorus, var three chorus. Var three ah khan a lead guitar nih le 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 solo in ṭhu tuah i Vartaria kan tlai khorat vei hna tak in kan dong. So kan Lai hla cu color pahnih te tam tuk kan nei cang. Thonghra thongkul hla kan nei cang khi. Atu keimah ka ṭial cuahmah mi var one, pre-chorus, chorus and bridge, color pre tu kan nei lo. Le kei cu mah hi ka zuan hnawh la ka ti. Hi cu pawl cu kei ka ṭialmi si. Lai le nan ṭialmi fung li kha kei fung khat ah ka komh tinak si cu. Ka hla fung khat kha fung li ka chuah khawh tinak si cu ti kan Lai lei hla color he balen tu ahcun kan i Lai hla cu color pahnih lawng var one chorus, var two chorus ti. Atu cu kei cu hla pakhat chungah style pali um cu. So hla fung khat kha fung li a ka ṭhen khawh tinak si. Hi ta khan a har deuh. Music zong tam deuh kan herh. A tansin zong tam deuh kan herh. Hlabia zong tam deuh kan herh. Zeicahtiah color pali um ding si cang cu. Kha te kha fawi bak lomi rian si hla ṭial hi. Caan tam tuk pek hau. Hi vialte hi hla fung kha tlin khawh na caan pekmi si ko cu. Zeicahdah hla kan ṭial lo, caan pek kan huam lo. Zeicahdah hla kan translate, caan pek kan huam lo. An ṭial ciami translate ol te, an tum ciami noh lak i ṭial i tum fawi te. Cucaah kan Pathian nih hlathar in thangṭhat u ti hlathar ṭial i hlathar thangṭhat duhmi si caah hlathar van ṭial kan sawm hna. Hi hla kan ṭial tikah tete hin sikan nei tein te hla ṭial kha zuam ding. Okay, ka hla ṭialnak la music ah tlawmpal te van kal ning law a lead, acoustic, drum, a bass, piano te hi panga hi hla fung khat ahcun tum cemmi si. Hi an khua zeidah a biapi cemmi ti si law keimah ka experience ka hmuh ah drum bak si. Drum hi the most important music ah ka hmuhmi keimah ka hmuhmi a ti album ka tuahnak ah. I album hla nan van sak i music an tummi hna pawl khi mixer ah kan van kau i kan van on i drum khi a lai bak ah kan chiah. Engineering music a thiammi cu a lai ah chiah ti cu the most important si. Soprano, alto, tenor ti pawl nan sakmi aw pawl khi ti. Mah kha pawl um music pawl khi a lead la la te line an um cio drum kha lai kan chia. Le engineering kha na lo cio lo. Engineer khi music a thiam lo i mixer a thiam i engineering tampi an um. Asinain engineering thiammi a si i music a theimi si cun drum kha lai ah chia peng mixer a tuah tikah. Cucaah drum hi the most important tiah kei zong nih ka ti keimah ka hmuhnak ah. Cun 2 4 rock 4 si kei ti te pawl khi drum nih a rel. 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 drum nih relmi si cu a beat khi. Tempo a beat khi. Drum ai tum lo i hla sak sawsawh ka music thiam mi zei bantuk hla style dah si ti theih a har tuk. Drum na thiam ahcun na chim khawh colh la. Zeicah drum nih a rel snare zawn ah khan 2 4 tum chik tum chik te drum nih rel cu. Chat pakhat ah khan va kal law an drum an music setup mi khi va zoh law a setup tu pa khi music a thiammi a theimi a si ahcun drum khi a lai bak ah chia la stage ah khin. Chat pakhat va kal drum khi a sir in chia cun okay hi drum setup mi pa music a thei lomi si ti theih khawh colh si. Zeicah drum hi a lai i ummi si. Drum nih a ṭhawnnak, a nemnak, a thawtnak vialte khi amah nih a control dih. Cucaah the most important music ah kei ka phikmi cu drum tiah ka phik. Le nan nih nih khan zeidak nan phik ve hnga te? Keimah ka tonmi, ka experience, mixer ka luh i ka zoh i ka ngeih i ka veinak ah. Kei drum lawng bak khi zarhhnih zarhthum a thla bak ka study ding in an tum le lu dan khi. A lead guitar hi cu ti bak cu a thla thla bak kei study ka tuah na. Acoustic bak khi ti study ka tuah na. Atu acoustic na khi record tikah ME zei chuakmi si lo cu. Hla nan sak i nan meih khi te te khina pawl nan meih zawn bak ah acoustic khi to i ti hi record mi rak si cu. Cu hnu lawng ah ṭha tein mixer ah studio khin kan tuah khawh. It's a trick pakhat. Cucaah kan Lai le khi album kan chuah tikah acoustic aw pakhat man um lo khi a lead nih a cover dih a lead nih khuh dih i an ong lo tampi. I kei cu atu album hi acoustic keimah tummi si le tampi ka on ka tuah. Ai daw tuk. Hlasak bantuk mei record mi si ti. Ok, ka rak lan lai. Zeikin dah kei hla atu album pahnih thangṭhatnak lak tu ah zeikin dah hla ka ṭial te. Ok, ka zawn ah hin David Siangpahrang pa songwriter pakhat nih a kan ṭial piakmi, a kan hmuh piakmi ka hin zeikin dah ti ti he put a new song in my mouth, a song of praise our God. Many will see and fear te. Kan Pathian nih thangṭhatnak hla thar kha a ka cawnpiak te. Kha. Cu tikah David Siangpahrang nih kan Pathian thangṭhatnak i a ṭialmi hla thar khoi dah a hmuh kan Pathian sin a hmuhmi ti fiang. La tu i album ka tuahmi hin ka hla pawl hi kan Pathian sin i ka hmuhmi lawng te an si. Zeitin dah ka hmuh? Zeitindah David nih hla thar a ṭial a hmuh? A biakin ning te kha puanh ka duhmi, chim kan duhmi hna kei hla ka ṭial dan. Amah thangṭhatnak hla a si caah amah nih a kan pek. Let me repeat. Amah thangṭhatnak hla a si caah amah nih a kan pek. Kan thiamnak i chuakmi si lo. Kan kawlnak i kan cawnnak i chuakmi si lo. Tansin rami kha, melody rami kha, vocal rak chuakmi kha, a solfa sak dan kha. Cucaah kei hi solfa ka thiam lo, solfa thiam lo bak in album ka tuah hla ka ṭial ko. Hla fung ka ta color parin bridge he pre chorus he var he chorus he chuak ko cu. Zeidah ka chim duhmi Pathian sinin ka hmuh. Thiang Thlarau nih a ka pek. Pathian nih a ka hmuh. Love song ka ṭial bal lo. Love song ṭialmi kan Laimi nan tampi. Pathian hla ṭialmi tampi nan tampi. Ram hla ṭialmi tampi. This is a big challenge. Zeidah nang hla na ṭial rak kan hrawmh ve. Atu kan ram buai, ram hla ṭial duhmi an tampi, ṭial zian thiam ti lo. Come on. Na rak ṭial ciami zeitin dah hla kha na rak ṭial, rak kan share. Right? Love song na ṭial ning dah love song na ṭial rak kan share. Kei atu Pathian hla ka ṭial le Pathian hla ka ṭial dan kan share hna. A ṭha bik, a hmaan bik ka ti lo. Keimah ka tonmi hla ka hmuh dan kha Bible he kal ning, a hla bia kal ning, a rak chuah ning kha ka puan duhmi ti. Cucaah thangṭhatnak hla si caah kan Pathian sinin kei cu ka hmuh. Zeitindah ka hmuh ne? Zeitindah cu tan sin cun rat? Kha. Cucaah David siangpahrang pa nih kan Pathian bak nih hla thar kha ka ka a ka chiah te, ka lei cungah a chiah te, amah nih a ka pek cutin hla ka ṭial te. Cucaah hla ka ṭial cang la na ti ahcun hi nih hin tampi an bawmh la. Thangṭhatnak hla lawng aw, thangṭhatnak hla kong ka chim bia. Ka Hika zawn ah hin pasarih ka van langhtermi kha bawlphen, cauk, a bia, a awchuah, music, a tansin, recordnak te. Hi vialte hlan ah hin kei cu hla ka ṭial cang la ka tiah bawlphen kai lak bal lo. Hla ka ṭial cang la ka tiah music kai lak bal lo. Hla ka ṭial cang la ka tiah notebook kai lak bal lo. Hla ka ṭial cang la ka tiah recording dak ka lak bal lo. Let me repeat. Thangṭhatnak hla ka ṭial la ka ti ah bawlphen ka la bal lo, hmasa bal lo. Cauk kai lak bal lo, recordnak kai lak bal lo. Music kai lak bal lo. Pakhatnak ah zeidah ka tuah? Thangṭhatnak ka lut. Ka pe rih lai. Hla ka ṭial cang la ka ti ah Thangṭhatnak hla a si caah a neitu pa ka thangṭhat hmasat, thangṭhatnak ka lut hmasat. Nihin ka room ah amah ka thangṭhat te hlakip ka sa, Falam hla ka sa, Kawl hla ka sa, Mirang hla ka sa, Hakha hla ka sa. Hlakip ka sa i mah ka sakmi vialte chung i a si lomi tansin pakhat a pek. Cucu kan Pathian sin i ka hmuhmi, cucu a thlarau nih a ka pekmi, Cucu Thiang Thlarau nih a ka pekmi kha cucaah ka puan duhmi cu thangṭhatnak hla a si caah a neitu pa ka thangṭhat dingmi kha ka thangṭhat hmasat cu hnu ah cun tansi na chuak i cu hnu ah cun hlabia le music pawl kha ka grei na cuticun hla pakhat minute pariat hna sakmi minute pasarih hna chuakmi kha cutin hla rak chuak kha. Cucaah zeidah zeitin hla kan ṭial la tiah ka pon duhmi cu thangṭhatnak hla a si cu amah sin a rami si caah a neitu pa kha kan thangṭhat hmasat hau. Thangṭhatnak ah ka luhpi hmasat hau. Amah ka thangṭhat hnu ah tan sinak ka pel ka cu hnu ah cun caan ka pek ka rak bil i atu album pahnih ka rak dihnak a si. Zeitindah nang ram hla siah Pathian hla siah na ṭial ve rak share ve te ti. Cute cu ka sian an har tuk thangṭhatnak hla kei ka hmuh dan le ka ṭial dan. Amah belte hla ka ṭial cang la ka ti thangṭhatnak ka luh hlan ah khan keimah nih ka tuah dingmi ka herhmi vialte kha drum hna ka cawn ve, guitar hna ka cawn ve. Cun kei hi Hillsong United Hillsong Australia mi pawl khin ka ṭhang in mah hla in anmah hla khi tampi ka study ve hla an ṭial dan. Bridge an bilh dan, pre-chorus an bilh dan, a key zei pawl dah an hman, zeitin dah an lu an chuah, zei bantuk music dah an hman ti pawl khi tampi ka study ve hnu ah khan miu thangṭhatnak ka lut i khan kai fian i ka cawn hnu ah hla kha ka rak ṭial. I cucaah music rak thiam, hla ṭial hna rak cawn, music hna rak cawn, solfa hna rak thiam, mah nih thiammi neihmi rak neih hmasat ah cun hla kha a ṭha deuh i a ṭial zong ol deuh ti ka fiang. Specially bia har tuk. Atu Laimi kan hla ṭial ah Pu Herh Lian a kan liam takmi kha kanmah Canada Ottawa kan tlawng bal le nazi pahnih dengmang hla ṭialnak kong kan i ruah i hla ṭialmi kha thong khat le zanga hrawng ṭial i kan Laimi ah cun Pu Herh Lian a kan liam takmi tluk i hla bia a rummi ka hmu rih lo. Ani kha solfa zong thiam, hlabia a rum, Bible siang ṭha te kaimi si, music ṭha te thiammi si. Cu ruang hla tampi a kan ṭial piaknak ka si cu. Cun Falam lei ah Saza Ṭhanaih Fai kha te auto rak phai crusade an nei i crusade ah keimah nih hla ka hruai kan um i kan lut kan chuak ṭi hla ṭialnak kong tampi kha le tampi a ka share. Yani kha Bible ṭha te theimi si, music zong a thiam, solfa a thiam i hlabia tampi a nei i thongkhat le zanga hrawng cu ka ṭial ve ti i kan lai ah Falam ah Saza Ṭhaneih Fai thongkhat leng na ṭialmi te cun Pu Herh Lian thongkhat leng ṭialmi si. I ka van compare te kan ni ṭialmi le kei ka ṭialmi kan ni Lai hla cu varuan chorus var two chorus ko cu a ol tuk. Atu Pathian nih a ka dawt i lam a ka hruai hla ṭial dan kha amah nih a ka chimh i tin hla ka van ṭial. Tu kan Lai hla varuan chorus pawl tam tuk ka ṭial la kai tim ahcun. Cun Bible kha vei sri ka study te bia tampi ka nei ka hin. I atu album ka ṭial mi kha rock ka ṭial, four ka ṭial, 2 4 ka ṭial, sikei ka ṭial i a tling tuk. Ka cu atu kan hlai la bantuk 2 4 tum ṭhek tum ṭhek Khrihfa labu bantuk cu tam tuk ka ṭial la. Natin ka ṭial duh lo cu tam tuk kan nei cang. Thong hra thongkul kan nei ṭial hau ti lo an tam tuk sak cawk lo kan nei. Kei atu ka focus mi cu bar one, pre-chorus, bridge, my color pali hi ka zuan hnawh mi si. Zeicah music tling te tum mi si. Atu thangthat ah music kong ka rak lut la te kan Pathian nih music ring on vialte in thangthat u ti cu. Cucaah ka zawn ah hin kei atu ka nun a tangmi zeidah kalpi ding hla thar ṭial i Pathian thangṭhat ding bak atu ka zuan hnawhmi. Okay, dang kan rak ṭial hna lai, ka van rel rih lai. Salm 34 a hme pakhat in pathum Bawipa cu a zungzal in ka lawmh lai. Amah thangṭhat cu a ngol in ka ngol lai lo. A tuahmi thil ruangah khan ka thangṭhat lai. A lianngannak cu chim ṭi hna usih law a min cu thangṭhat ṭi hna usih ti. Salm caṭialtu pa nih Bawipa cu a zungzal in ka lawmh lai. Amah thangṭhat cu a ngol in ka ngol la lo ti. A thangṭhatnak a thaw tuk an thei. Hlaṭial kha I enjoy tuk. Music tum kha I enjoy tuk. Thangṭhatnak hla ka rak ṭial mah hi ka rak i tlaihmi album title ah ka rak tuah i a dang tu ka rak thlen. Bawipa cu a zungzal in ka lawmh lai. Mah hi Thiang Thlarau na rak ka pek i zungzal i Bawipa thangṭhat ding ngol bal lo ding cu a si kho maw? A si kho lo e ka ti. Ka sau tuk ka rak zum lo a ka pek hi Bible hi. A hnu a si kho a ka ti. Mah zeitin dah si khawh ti cu hla ṭial kha van ka chim hla kha van ṭial i kha zungzal in na na thangṭhat khawh zungzal in na lawmh khawh ngol lo na thangṭhat khawh ti cucu zeidah si khawh ti ahcun atu hla ka van ṭial khan te na thih hnu zongah na hla in rak sak peng la Zuet nih Sunday pakhat ah an sak la Australia nih an rak sak la Kawlram nih an sak la Europe nih an sak la Malaysia nih an sak la so na hla ai sa peng nifatin te ngol lo in thangṭhat khawh peng si zungzal in thangṭhat khawh peng si Bible kan pek ti a si tak khi te khi ti tu hi rak tling cuahmah hi. Atu Falam le Hakha album pahnih ka tuah i cucu cu atu ah hin Australia zong nan sak khawh men te atu in Canada zong nan sak khawh men US zong nan rak sak khawh men Europe nih an rak sak khawh men kha nifatin te ngol loin Pathian he thangṭhat khawh peng a si. Aw kan Pathian sunparnak caah si ko seh. Cucaah hlathar ṭial kan sawm hna. Songwriter chuak u. Duh hna sih kan Pathian duhmi si. Bible nih a kan cawnpiakmi si. Zungzal in kan Pathian thangṭhat khawh si. Kan Salm 104 hme 33 I will sing praise to my God as long as I live ti. Salm caṭialtu pa. Ka nun chung vialte thangṭhatnak hla ka sa lai nangmah cu kan thangṭhat la ti. Ka nunnak a um chung vialte Bawipa cu hla in ka thangṭhat lai i Pathian thangṭhatnak hla cu ka sa la ti. Praise and worship hla pawl hna kum hnih hla hruai tim hlah u kum hnih in chat ṭuan tim hlah u zungzal in Pathian thangṭhat i tim u. Biakinn lawng thangṭhatnak si lo inn ah hin he nanmah te lawng thangṭhat khawh peng si cucu zungzal thangṭhat nifatin te thangṭhat khawh si kan Pathian hi. Salm 145 pakhat in pahnih nangmah cu nifa tein kan thangṭhat lai i a zungzal in kan lawmh lai. Nifa tein thangṭhat khawh si zungzal in thangṭhat khawh si zei in na hla ṭialmi in na thih hnu zongah YouTube ah an thangṭhat peng lai chuah peng lai chat an sak peng lai ṭha tein record le film Ti ke dang kan kal lai Salm 45 17 na min ṭhannak cu ka hla nih a nunter zungzal lai i mikip nih zungzal thluangthluan in an in thangṭhat la. Zei in ka hla ṭialmi, zei in na hla ṭialmi, zei in caan na rak pekmi, na sepmi. His good job, good work. Come on, let's write a song, new song. Music tum na la ṭial na si, hlasa na la ṭial na si, kanmah hla tein Pathian in thangṭhat u sih. Pathian nih a kan duhpiak mi si, Bible nih a kan cawnpiak mi si. Zungzal in kan hla in kan Pathian i a sunglawi khawh pengmi, kan thih hnu zong kan ngan khawh chia ta mi cu kan hla ṭial mi si cu hi. Hla ṭial kan sawm hna, vawleicung kiliu mi kan Laimi hna. Hla thar thangṭhat a duhmi si. Salm 146 a hme pahnih ka nun chung vialte amah cu ka thangṭhat lai. Nunnak ka ngeih chung paohpaoh ka Pathian cu hla in ka thangṭhat lai. Nunnak ka neih chung paohpaoh hla thar in ka thangṭhat lai. Cucaah kei cu ka thih hlan lo hla thar ka ṭial peng la. Hla thar ka ṭial peng la. Hla tampi ṭial kai tim lo. Ka ṭialmi ka ṭha tein hlabia a palh lomi te, music a buai lomi te, music a ṭhami te cucu cu kei ka thih lo chung kal kai tim thangṭhatnak. Ending ka ti donghnak ah Salm 18 49. Cucaah miphun kip sinah nangmah cu kan thangṭhat lai i na thangṭhatnak cu hla in ka sa lai ti kha. Miphun kip cu zeitinah holh phun kip. Kei atu hi Pathian nih ka zaangfah praise and worship kum 15 kum na Mirang hla zong ka hman, Falam hla ka hman, Hakha hla ka hman, Kawl hla belte ka hmang tuk lo keimah i ka rum i thangṭhatnak lawng ka ngeih i ting ka sak biaknak chuahpi lo. Kawl kan um lo caah te. Natein Bible nih Salm hna kan cawnpiakmi cun David siangpahrang pa cu hla holh phun kip in kan thangṭhat la ti si ko cu ti. Atu kan Hakha chat na cu kan Hakha hla lawng, Falam hla lawng te, Falam chat nih Hakha hla kan sa tu lo, Hakha chat nih Falam hla kan sa tu lo, Kawl hla kan sa duh lo. Kan i cu Hakha kan si Mirang hla sa hla te chat tampi tampi kan hmu. Hi bang hna hi Bible he ai luai mi si. Salm ṭialtu pa nih miphun kip, holh phun kip in na thangṭhatnak in kan thangṭhat lai, hla thar in kan thangṭhat lai ti cu. Kha cucaah hla thar kha zeitindah kan ṭial lang ti kha amah thangṭhatnak a si caah thangṭhatnak ah luhpi hmasat in kei cu takhan hla ka ṭial. Atu album pahnih ka ti i atu dih lai nak atu a luan ciami thla hnih November December ah kan ti hin kei hi keimah lawng tein nazi pakhat nazi pahnih thangṭhatnak atu i hlan mi si. A thar a van ka pek mi cu atu hi ka chuah cuahmah mi music i hlaṭial hi si. Cikha ma donghnak ah ka van in piah ta hna hlaṭialnak kong ka di ka na tang te tlawmpal te hlathim dan te kan rak kal te hna la. Mah hi ka hla album i na bia kaa khat in a sangmi vial min vialte la sang bik timi ka ṭialmi si i a key hi G key, D key, E minor, C key, G key, D key, E minor, C key. Mah hi key pali bak hi varuan zong ka hman, pre chorus zong ka hman, chorus zong ka hman, bridge zong ka hman. Amazing hla pakhat a hruai mak tuk mi tu peh ding ah tu ya ka pek. I atu hi ka tumter ṭhan hna i minute 8 deng si le mah cu khi li cu te. Mai khi li bak hi minute 8 deng si thangṭhatnak ah ka luhpi i Thiang Thlarau nih van ka hruai a ka chim ṭhan mi cu mah a liki ṭha tumter ṭhan te. Chim law phun zeizat in dah na tum khawh na tum i color kip in tum law cutin tumter a ka ti. A sareng ma cucu album tuahnak fial ka tuah tu pahnih ka ti cucu nak fial ṭhan cu nawl ngai in tuah ning ka ti tuah lead guitar pakhat ka album i tummi ka van contract ka tuahter. Cucu cu tu hi mah cu hla khi li bak cu te color kip in van tum i tu hi ai thleng thluahmah. Hi style dang color pakhat khi li G D E minor C. Hi a dang a lead guitar chuak. Hi hi thlacamnak ah hla ni thangṭhat ka hman i hla ka ṭial bantuk atu i worship ah thangṭhatnak ah prayer worship ah ka room ah ka van hman i ka sak ke hi music va ka dawi i hla tan sin tam tuk a chuak. Music pakhat a lead ai thlen hin tan sin dang ra, color pakhat a lead thlen in tan sin dang ra i atu ya ka hruai ning ka zoh tikah hin hi hla khili hin hla tam tuk ka ṭial te la ti ka hmu. Atu sik ei pakhat ka ṭial i cu sik ei cu khili bak in ka bunh la le cuticun ka tuah la ka ti tu hi mah cu ka ti. Ne kan Laimi nih kan neih lomi atu bantuk hla cun sik ei te 1 2 3 4 5 6 maw ka nunnak bawi ti ka sak le mi khi bantuk hla chia chuak bal lo. Mah hi pahnih hi atu hi tukum 2025 ah a ka hmuhsakmi a ka lead ning a ka hruai ning si mah hi ṭial ding homework ka nei ṭhan tin hla ka ṭial la ka ti. Atu daram hi hi khi li ah te phun 20 leng a tum le mah phun 20 leng hla fung 20 hrawng chuak tinak si cu. Atu ka dih hin daram ka tumter la, daram hi phun zeizat tek a chuah rih la. Cu daram ai thlen ah khan tansin ai thleng rih cu. Cucu amazing taktak si. Cucu a dih in piano ka tumter rih lai. Acoustic cu keimah nih ka tum lai. A bass hi cu a poi tuk lo. A bass cu kan Laimi kan ṭha tuk ka hmu. Atu kan Lai hla le Mirang hla an kan tei tuk Mirang nih cun drum le a lead guitar nih tam tuk an kan tei. Hi atu bantuk ka hla hi hi bantuk a lead guitar hi kan nih kan Laimi nih kan nei lo cu. Cucaah hi bantuk a lead guitar drum a ṭhami an chuah khawhnak dingah songwriter kan rak biapi tuk. Kan Lai drum an thiam tuk, a lead an thiam tuk, music kan thiam tuk. Zei ruang dah hi pawl an ṭha le nan chuah khawh lo? Hla ṭialmi nih kan ṭial piak hna lo. Hla fung khat ah khi dam tuk a hau lo. A tling tuk hi. Minute 8 hla khan hi khi li a kal le te zeihmanh a buai lo hi chungah khan an talent vialte an chuah khawh dih drum nih lead nih a bass nih piano nih guitar nih. Cucu. Cucaah ka zawn hlaṭialnak kong share kan duhmi na pakhat cu music tam tuk chia lo a simple mi te thangṭhatnak an tu amah belte amah thangṭhatnak ding a si caah thangṭhatnak ah luhpi hmasatnak si cu kei thangṭhatnak hla ka ṭial dan. Amah kha thangṭhat ta hna sih law kha hnu khan amah nih tan sin a kan pek la. Cucu David siangpahrang pa zong nih hmuh ding. He put a new song in my mouth. He put a new song in my lip. He put a new song in my heart te. He put a new song in my mind ti si. Hla ṭial kha idea i ṭialmi si. Cucaah Thiang Thlarau nih idea a ṭhami te an pek hna zong biapi tuk. Thiang Thlarau he bawmtu si natein nangmah nih thilri an bawmh khawhnak ding ah na rak cawn mi tampi na herhmi um. Thathut a nga lo, thawhtlai nga lo, ihtlai nga lo. Fresh te hla ṭial hau. Solfa na thiam lo, Bible na rel bal lo, thla na cam bal lo, thangṭhatnak na tuah bal lo. Hla ka ṭial la na ti zeidah an bawmh ti la ngah lo. Bawmtu thlarau kan timi Pathian thlarau hi bawmtu a si ti. Mithathu a bawm kho lo. Na bawlphen nai tlaih hau. Guitar nai tlaih hau. Thangṭhatnak ah na luh hau cu hnu cu an bawmh la. Kan i fiang la dah ka ti ti. Okay, cu a tling ngai ko rua ka ti hla ṭial dan keima ka experience ka hmuhmi okay include ka van tuah la. Zeitin dah hla kan ṭial lai? Thangṭhatnak hla si tikah kei cu hla ka ṭial tikah thangṭhatnak ka lut hmasat. Amah ka thangṭhat hmasat. 1 hour, 2 hour kha hnu tan sin a ka pek. Atu ka ṭialmi hin music dawr ka kal hna tan sin a ka pek. Music dawr i bridge tlang khat ah pelma cu ka lawi le ka bilh ko ta khan. Room theng hna zong kan pe lo. Motor ka mongh pah na khin tan sin a ka pek lama ka, ka phone ah khan ka record le tlang khat te kha cu ka lawi pi le khan ka bil. Da chim duhmi cu kan Pathian sinin kan hmuhmi si caah amah sinin tan sin kan hmuhmi cu amah thangṭhatnak kha lut hmasat na si. Thangṭhatnak lut hmasat na si la amah nih khan amah kan thangṭhat hnu ah thangṭhatnak kan pek la. Cucu keimah ka hmuhmi a tlamtling ngai ko rua ka ti. Thangṭhatnak hla kan timi ka ti. Ok, dang ka rak kal lai. Thangṭhatnak caan, biaknak caan kan ti. Sunday kan i khawmhnak kha time to worship, time to pray te. Pathian kan biak caan kha kan ot cang. Cu te kan ot tikah ti zeitin dah kan thangṭhat? Zeitindah Pathian kan thangṭhat? Part 4 ah khan tampi ka chim cang. Pathian kan thangṭhat tikah khan ti kut thlir in, kut bengh in, lam in, ka zong kan ram hna cung ka chim cang. Baptist kan um, AG kan um, UPC kan um, RCM hna zong kan um. Kha tikah Pathian kan thangṭhat dan kai lo ti lo. UPC hna cu khuang lawng kan thangṭhat. Baptist nih cun piano lawng hna an thangṭhat. Hika kan ram hna cun praise and worship cun music tling tein kan tum hoi cang. Kha zeidah a ṭha bik? Cucaah kan i ruan khawhnak ding kha zeitindah kan thangṭhat hna lai? Kut na bengh khawhnak dingah kut benghnak hla pawl kha na thim hau cang. Na au khawhnak hnga ding caah aumi hla na kha hau cang. Kut thlir hau caah kut thlir in thangṭhat u ti cu kut thlirnak hla na kha na thim hau cang. Cucaah worship team nih khan hla kan thim tikah hla lawnglawng khan thim awk ṭha lo, kan focus mi tampi a hau. Thaizing in dah na thangṭhat lai ka hin thangṭhat caan biak caan kan timi Pathian hla in kan thangṭhat. How do you worship God? How do you pray God? Pakhatnak, the dead do not pray the Lord. Mithi nih Pathian an thangṭhat kho lo ti caah na thangṭhat dan kha na thlarau a nungmi na hau, born again a simi na hau. Cu tik lawngah kut na bengh khawh ve la, na thlir khawh ve la, na laam khawh ve la. Ti pahnihnak ah thlarau le biatak in biak caan a si ti caah a thi lomi a nungmi na si bak hau. Pathumnak, na thangṭhat la ring on he thangṭhat duhmi si. Sumsel kip in thangṭhat na tangka van riat hla in hla lawng man si lo thla thar bak thangṭhat duhmi si kan Pathian hi. Zeitindah paruknak lam pah in thangṭhat khawh, au buin thang tak in thangṭhat khawh. a lau voi. Kut beng in thangṭhat khawh, kut thlir in thangṭhat khawh. David cu a ṭhawnnak dihlak in a lam ti. Samuel kuat khat ah hleikhatnak na thinlung dihlak in Korin kuat khat ka van rel te lai 14 15 ka thinlung in thla ka cam lai ka thinlung in ka sa fawn lai. Hleihnihnak nan thangṭhatnak ṭhanter u. Pathian kha zeitindah kan thangṭhat lai? Thangṭhat seh tu ṭhanter a duh. Kut sih lawng nga lo. Ralkap bantukin fekte dir lawng nga lo. Hnu le kut i sih mi tampi kan um re. Hmai le kut i sih i a dirmi kan tam tuk re. Kut a beng lo i a dirmi kan tam tuk re. Kut thlir lo i hla sami kan tam tuk re. Thangṭhatnak tuahmi. Thangpi dah u ti sa bak lo i dongh tiang dirmi hna zong kan um. Hi palei hnih chung i nai tel lo ahhin cun I don't know. Thangṭhat a duhmi pa hi pakhat tal i nai tel ve lo i Praise and worship hlang ruai hi pakhat tal nai tel ve lo hin cun a chim zia ka thiam lo ka nu hrin nih a chim thiam lo nangmah tein van i theih te ko ne ti cun ka zawn a tang cam ah hin thangṭhatnak kan timi cu tawhfung a si ti part fai ah khan ka chim cang na thangṭhatnak vang ah na kai tikah van in a ong tampi ka chim cucaah thangṭhatnak kan timi zeitindah na thangṭhat la au pah in kut beng pah in laam pah in kut thlir pah in na thazaang dihlak in na nunnak dihlak in thangṭhat u tiah kan Cathiang nih a kan cawnpiak mi si te. Cuta kan thangṭhat dan kha van ṭhanter hna seh. Kut beng bal lomi kha van beng cang hna seh. Kut thlerh bal lomi kha van thlerh cang hna seh te. Okay, ka zawn ah hin tunai i kha te Miphun vialte hna kan Pathian nan thangṭhatnak cu ṭhanter u ti Salm 66 8. Cucaah nan thangṭhatnak kha van ṭhanter ding kan sawm hna. Zeitindah kan pumhnak kan timi kan thangṭhatnak kan service i praise and worship kan hman ah khan te dir sawh lo ding bak kan sawm hna. Kuttal cu bengh khawh ding hi kei cu ka hmu ko ee. Kut bengh cu har lo tuk ti kuttal kha cu rak kan bengh piak u. Aw chuah lo i dir bak kha cu si kho lo. Dir sawh dir bak kha cu si kho lo. Kut si i rak dir bak kha si kho lo. Na thangṭhatnak rak ṭhanter ve cang. Ke zei bantuk hla pawl in dah kan thangṭhat lai? Zei hla pawl dah kan thim hna lai? Zeitindah nan thim lai? Cucaah an kut an bengh khawhnak dingah, an laam khawhnak dingah hla thimtu nih hla na thim zia na thiam hau cang si. Zeikin dah na thim la, zei hla dah na thim la? Tuan ka chim cang kha Baptist kan um, AG kan um, UPC kan um, RCM kan um. Fek tein dir timi an um, khuang a duhmi kan um. A lead guitar he thang i um tum duhmi an um. Kha tikah kha hla thimtu nih hla na thim zia na thiam taktak kha. Ke tukum hlei nga kum le kum chungah ka hla thimmi fail bal lo. Di ruangah mai ka understanding ka ngei. Baptist pa ka hmai a dir. UPC pa ka hmai a dir. AC pa a rak lut cuahmah. Kha tikah an duhmi hla kha thimpiak dih cio hau cang cu. Cucaah hla kan thim tikah Khrihfa le pu hlaṭhing lukum zakhat in rak ṭialmi hna zong kha sak a hau. Cun 2-4 country kan Lai ni te dong ṭhek dong ṭhek dong ṭhek ṭial uk te pawl in ṭialmi hla zong kha thim a hau. Cun atu Lai lei i kei atu ka ṭial cuahmah mi ṭhangthar nih kan duhmi music tling te tummi var one pre chorus bridge te hna van i bilh i drum ṭhawng tak mi lead guitar kha pawl kha thim. Cucaah hla kan thim tikah Khrihfa hlabu lawng in hlasak nga lo, mino duhmi lawng in hlasak nga lo, UPC duhmi lawng in hlasak nga ti lo. Cu tikah hla kan thim tik color bak kha pali si lo pathum si lo pahnih bak kha cu kan thim hau. Atu kan i chat na cu Khrihfabu hla pahnih a dang kha pahnih te khan kan sak. Hi fair ko ka ti. Cucaah hlathimtu hna nih hla kan van thim tikah na hmai mipi dirmi kha philh hna hlah. Baptist an dir kha, AG an dir kha, UPC an dir kha te. A tang ah hin zeitindah na thim lai ka ti hlathimtu nih khan. Hi keimah experience ah kei hi la ka thim ah tuan i hla ka ṭial la ka ti ah bawlphen kai lak in ka lak bal lo. Hla ka thim la ka ti thangṭhatnak ka lut thotho. Tin amah ka thangṭhat i Sunday sak dingmi kha nikhat ni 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 rong in Sunday sak dingmi kha ka hin practice ka tuah cang. Zei hla dah Sunday sak ding timi thangṭhatnak ka lu te kha nih thlarau nih ka chung rak chuakmi kha number cu hla cu khi hei ti pawl a ka chimhmi kha mah khat hnu khan guitar kai lak i ka room ah ka sak. Biakinn i minute 20 kan hmanmi khi biakinn ka kal hlan ah ka han nazi pakhat nazi pahnih keimah lawng nih ka sak. Ka lut ka chuak. Kei he hla ka ruai ah guitar he si ca ka vocal ka tlaih chih dih ka tum chih dih ruangah ka hin exercise nazi pakhat nazi pahnih ka la peng. Hi cuticun kei hi hla ka thim. Hi kha kha ṭha bik ka tinak si lo ta. Keimah ka experience ka tonmi te. Cucaah zei bantuk hla dah na thim lai i zeitin dah hla na thim la tiah ka zawn a title ka rak tuahnak ka si. Korin kuat khat am ngan pahnih a hme lei khat ah minung cu amah chung i a ummi a thlarau nih khan a konglam cu a dih um in a hngalh. Cu bantukin Pathian zong cu Pathian thlarau lawnglawng nih a konglam kha a dih um in a hngalh ti. Cucaah zeitindah kei cu hla ka thim? Ka chung i ka thlarau nih a duhmi in ka thim. Cu i ka van understanding mi cu a ka chimhmi ah khan khar ka dan cang. Khrihfa hlabu pakhat, country pakhat, rock bantuk pakhat, mino nih kan duhmi pakhat, cun mirang hla pakhat. Takhan ka thleidan i takhan ka chung i rak chuakmi in ka thim. Phunglam in hla ka thim lo. Khrihfabu duh ning in hla ka thim lo. An sak duhmi ning ka thim lo. Zeicah ka thlarau nih a theih. Ka chim duhmi ning na fiang la dah ka ti. Ka zawn an Korin kuat khat 14 15 I will sing with my spirit, but I will also sing with my understanding. Ka thlarau in hla ka sa lai i ka thinlung zong in ka sa fawn la ti. Cucaah kan chung ummi thlarau hi a fim tukmi si Pathian nih a kan pekmi hi. Cu tikah hla kan ṭial tikah, hla kan phik tikah, hla thangṭhatnak kan tuah tikah kan thlarau duhnak kal kha a biapi tuk. Kan thlarau duhnak zulh kha a biapi tuk. Cu ruangah cun hla ka ṭial ah, hla ka phik ah thangṭhatnak ka lut hmasat lengmang. Chim duhmi cu ka thlarau le Pathian thlarau ka Pathian cu thlarau a si caah thlarau le ka thlarau ka hawikomhnak ka tuah i khai a rak chuakmi hla number pawl kan hla ka thim i cuticun kei hi hla ka hruai. Ni cucam bawmh cio ve hna dah ka ti ti ka zawn hin ending ka ti a dang pakhat ka rak kal rih lai. Thangṭhatnak caan biak caan kan ti tikah ahodah a thangṭhattu ding an si? Ka zawn hin Bible chungah sermi vialte te, all people mi vialte te, all nation te miphun vialte te, whosoever, whoever Pathian thangṭhattu dingah amah sunparnak pek dingah sermi kan si. Sermi vialte minung lawng si lo, fingtlang, thingkung, rili a chung ummi vialte Bible kan rak zoh hna lai. Na fim tuk zongah praise and worship hla sa bak na hau kha zeicah Cathiang nih na thangṭhat la na upat hrimhrim la cu ah sermi na si ti. Pastor kan si zong evangelist kan si zong pastor sawng nga kan lak zongah doctrine zei bantuk zeitluk kan thiam zongah thangṭhat caan ah kut bengh ding hrimhrim, hla sa ding hrimhrim, kan Pathian upatnak pek ding hrimhrim minung kan rak si. Isaiah 43 annih cu keimah mi an si i keimah sunparnak pektu dingah ka sermi an si ti. Pathian mi na si maw? Pathian fa na si maw? Pathian mi na si, a fa na si ahcun amah sunparnak petu dingah Pathian nih an sermi na si. Cucaah ahodah Pathian na thangṭhattu ding? Nangmah le keimah. Ahodah Pathian sunparnak petu ding? Nangmah le keimah. Na fim tuk zongah, na thiam tuk zongah, na ṭhat tuk zongah a sunparnak petu ding hrimhrim i Pathian nih nunnak an pekmi na si ti fiang. Salm 148 a hme pakhat in 13 karlak hi ka han tampi a chim. Siangpahrang vialte hna, uktu vialte hna, tlangval le nungak hna, tar le no le ngakchia vialte hna, mi vialte hna amah cu thangṭhat u ti. Whosoever thangṭhatnak a pe dingmi lawngte, sunparnak pe dingmi lawngte kan i tel dih. Ngakchia, mino, tar, siangpahrang, uktu, president, prime minister, doctor, teacher, lawyer, whoever, whosoever is. Amah cu thangṭhat u ti. Thangṭhatnak kan i tel dih. Nang ngakchia na si, upa na si, tar na si ti um lo. Oh, glory to God, glory to God. Thangṭhatnak ah thleidannak um lo. Thangṭhatnak ah holh phun dang um lo. Thangṭhatnak ah biaknak thleidannak um lo. Thangṭhatnak ah music thleidannak um lo. Salm 148 pakhat in 12 karlak Bawipa cu thangṭhat u. Cungsangpi ummi na Bawipa cu thangṭhat u. Cungsangpi ummi cu mizei pawl dah an si? Arfi thlapa nih ka khana pawl zong thangṭhatnak a fial hna. A vancungmi vialte hna te vancung i ummi ralkap bu pawl, vancungmi pawl zong amah cu thangṭhat u. Ni le thlapa a ceumi arfi hna, vansang bik hna vancung i ummi ti hna amah cu thangṭhat u. Ti, rili, arfi, nika, ceunak mi vancung ralkap bu an si, vancungmi an si, thli a si, ti a si, sermi vialte nih Pathian cu thangṭhat u ti. Thangṭhatnak ah kan i tel dih sermi vialte kan Pathian sunparnak caah si ko seh. Upatnak kan pek dingmi, thangṭhatnak kan pek ding, sunparnak kan pek dingmi minung ta si lo kan Pathian ta si. Sermi vialte kan i tel dih. Salm 148 pakhat in 12 ṭhiamṭhiam tunai khi si ti. Mimthlau le rial, hawhra le khuadawm, a nawl a ngaimi, a nawl a ngaimi thlichia, nannih nih Bawipa cu thangṭhat u. Fing le tlang hna, thingkung le tupi hna, amah cu thangṭhat u. Saram vialte hna, innzuat saṭil, saram, ramlak saram, vate vialte hna, an dihlak in amah cu thangṭhat u. Kan dihlak in thangṭhatnak ding kan i tel dih. Ahohmanh ṭhut lo nga lo, ahohmanh hlasak lo nga lo, aho paoh thangṭhatnak kan i tel dih. Mak tuk kan Pathian thil ser dan i ti, a kan ser dan i sermi vialte nih ka upat u ti, sermi vialte nih ka thangṭhat u, sermi vialte nih upatnak, thangṭhatnak, sunlawinak ka pe u ti, I'm the God ti. Kan sertu si ca. Oh, amazing. Okay, Salm 148 ṭhiamṭhiam an dihlak in Bawipa min cu thangṭhat hna seh. Bia a chim i annih cu ser an si. Amah nih a kan sermi kan si dih ruangah te hmunhma a kan pek dih ruangah amah kutchuak kan si ruang upat petu ding hrim kan rak si. Amah nawl pekmi thawngin annih cu an umnak hmun cio ah khan zungzal in an um i a nawl ngai lo in an um lo. Rili chung thilnung hna le rilipi thuk hna Bawipa cu vawlei ah hin thangṭhat u ti. Cucaah vawlei hi vawlei ah hin taksa i kan nun chungah hin hi vawlei a um chung, hi vawlei a hmunh chung hi kan Pathian upatnak, thangṭhatnak, sunlawinak petu dingah ahohmanh thiah lomi kan um lo, ahohmanh ai tel lo ding kan um lo. Kan zate in kan dihlak an i tel dih. Minung, saram, arfi, nika, thli, sermi vialte kan i tel dih ti kha Salm cauk chungah kan hmuh khawhmi. Cucaah ahodah thangṭhattu pawl an si? Sunday zingka pastor zong, AG pa zong, Baptist pa zong, Sunday school pawl zong, a tar zong, a no zong, nungak zong, tlangval zong, pulpit i a ṭhumi hna zong, hmai ummi hna zong, kan zate in kan Pathian i kan thangṭhat dingmi si ti kha ka zong Salm 148 in hmun tam tuk a kan chim hi. Ok, dang ka rak kal lai. Ringawn dihlak an ti. Zei bantuk music pawl dah kan hman lai? Atu i kei ka hla ṭialmi hna cu acoustic lawng a tummi an si lo. Piano lawng sakmi an si lo. A zate music tlingte tummi an si. Zeicah style ka kha lo ka palin ka hman. A caan ah taram kha tum lo caan, a caan ah acoustic kha tum lo caan, a caan ah piano kha on lo caan. Tin arrangement kan ti cu pawl i kei hi ka ṭialmi an si. Natein music kha cu tling tein atu kan Lai hla pawl Khrihfa labu hna cu ti drum lo zong an thaw, a beat lo zong thaw, acoustic lo zong nga cu asinain atu bantuk color play na cu music tling lo tummi si ti lo. Takhan ai dang te. Cucaah music tling te bakin Pathian nih thangṭhat a rak duhmi si. Kan zoh hna la chat tampi a ti kan nih Baptist chat hna cu piano he lawng bak an tum timi chat hna kan um. Zei pawl Khrihfa le bu pawl khi piano lawng tum un ti. Cun choir hna khi ti music lo bak choir lawng khi bang na khi Bible sining cun a palh bakmi si. Music kip in Pathian nih thangṭhatnak a hmang u ti. Cucaah choir na khi a dang chat pawl hlan lio choir a sami hna chat khi piano nih a dawi peng hna. Tempu hen kal peng, piano hen kal peng. Kanmah Laimi lawng hi music lo i choir sami kan si rua tin ka hmu. Keimah ka hmuhmi tampi a ti. Nannih zeidak nan rak hmuh cio? Kei Mirang chat ah tampi kai pum. Mirang service tampi online ka zoh, ka dawi hna. E choir ah a sa pahmi an um cio. Nate atu hna cu choir hna cu a tlau thluahmah cang. Za music lo sakmi si cu Pathian bia he ai kalhmi ah cang cang cu si. Kanmah Laimi nih kan thlen. Atu hlatial kong kha tampi ka chim i songwriter kha zeitluk in dah kan biapit te. Solfa a thiammi, solfa hlaruaimi hawi ka nei, kan chungkhat ka nei e. Solfa cawn lai ah tlawmpal te din ta. Sunday ah kal lai te tlawmpal te din ta. Bia kan i ruah lengmang i a chimmi cu a rak ṭhannak kha kan Hakha kan Thantlang i solfa a ṭialmi hna pawl fal a rak si khana si khan a ṭhangmi si. Cu a nu le pa a pa le pawl a cawnnak minung sin khan atu kha tak na kal ve ko cu. Cucaah tling te chim kha cai dawh lo ti amah chimnak i a chim ning te si ahcun amah bantuk lawng te kha Hakha Thantlang i kan solfa hla ṭial i hlahruai pawl khi an si. Zakhat ah 99 cu ka chim ngam. Cucu amah bak nih a ka chimhmi. Cucaah songwriter kha kan thianhlim a herh tuk. Atu choir hna khin damnak um lo cu, lawmhnak um lo cu. Choir nan sak ah zeidah kan in zoh hna? Solfa an hmaan maw? Soprano hmaan maw? Alto hmaan maw? A bet hmaan maw? Tenor hmaan maw? Cucu kan zoh ko cu. Kan Lai choir khi thangṭhatnak kei cu ka tel lo. Phorhlawt ṭialmi si, zuding pa ṭialmi si, kuak zu pa ṭialmi si tiin songwriter kan kan biapi dan kha ka pon duhmi ka chim duhmi ti zeitindah kan Laimi nih solfa kan ṭial dan le choir hla pawl kan ṭial dan khi zeitindah kan hman noi zuamnak kan hman. Hey, no challenge for praise. Thangṭhatnak hla challenge um lo, come on. Ai challenge mi cu love song hla pawl, business pawl hlazuamnak an tuah, challenge an tuah, businessman pawl nih kan i thangṭhatnak ah challenge um lo. Kan Lai civui ah civui ah choir in kan i challenge. Nang na khua kei ka khua, nan nih chat kan nih chat kan ti. Come on. It's too much. Atu thangṭhatnak kong tam tuk kan chim. Ti cucaah ringawn ah khan ka puan duhmi cu music kip Salm 150 a hme pakhat in pasarih na rel ahcun mu ko in thangṭhat u, ṭingṭang in thanglawi in khuang le sumsel in a aw a thangmi in thangṭhat u. Thilnung vialte hna Bawipa cu thangṭhat u. Music ai tum lomi cu mizei pawl caah thilnung pawl thil dang pawl caah nika thlapa thingkung rili an nih music an herh lo. Kutke an nei lo. Nang le ke a nungmi caah cun muko, thanglawi, ṭingṭang, khuang, sumsel a awnmi phun kip in thangṭhat u ti. Cucaah tuan ah ka chim cang kha Baptist hna cu piano lawng nan tum u an ti kha pawl na kha Pathian bia he ai kalhmi si kan stop cang hna hau. Music a ummi kip in thangṭhat u ti. Sol choir kan i hruai tikah piano thiammi kan um dih chat ah piano he i dawi hna a si. Piano he a kalmi si. 1975 80 hrawng i healing ministry nu pakhat a min ka phil a min chim ka van khanu hna cu healing ministry bak i Pathian a ummi si le choir bak kan dako piano he an sak le cu cun service a kalpi cu mi tam tuk an dam mithi an tho zawtnak phunphun an dam zei bantuk music ah piano le choir ah cucu 1975 80 hrawng rak hmanmi Cucu kan Laimi nih kan van i lak riangmang atu hi piano kan phioh i kan kuak zuk pah in choir hla kan ṭial, kan zudin pah in hla kan ṭial, kan zudin pah in hla kan hruai, kan kuak zuk pah in choir kan vaih hna. Choir kan vaihtu pawl khi zoh hmanh khi phorhlawtnak lawng te an kut an mer an dei. Civui ah an zuam i no khi khi cu kei cu a hmaan deuh lo ka ti. Zeidah hmaan lo? Kan Bible study tikah thangṭhatnak kong zoh tikah phorhlawtnak thangṭhatnak hla kan hman hi ruamkainak ah kan hman hi si lo maw? Choir hla sa ti hlah u ka ti lo. Kan lung van fim cang hna sehlaw kan i hruai dan le kan sak dan le kan cawn dan na khi ti 3 hour caan kan pek khi. Kei cu ka zoh ka zoh i choir i a si ti lo ti ka chuak. Choir ah kum 11 ka rak um ve. Choir ka cawng ve ka sa ve. Ka zoh ka zoh i kan hman ning le Bible ka study ning ka hmuh tikah aw hi cu a hmaan ti lomi si keimah caah aw keimah caah keimah ka kal ning ah ka nun ah hmaan ti lo caah ka chuak choir ka sa ti lo kei. Rak ka theithiam te u. Kan theihthiam ve hna. Ka chim duhmi ka puanh kha van tlai thiam u. Music pi kan Pathian hi thangṭhat a duhmi si. Okay, kan Salm 71 22 23 thangṭhat caan, chawnh caan, bia ruah caan, ṭingṭang in nangmah cu kan thangṭhat lai. Ka ṭingṭang in nangmah thangṭhatnak hla cu ka sa lai. Ṭingṭang tumpa in lunglawm in ka au lai. Nangmah nih na ka khamh caah ka sin ka sinak a dihlak in kan thangṭhat lai. Sinak dihlak, tummi dihlak, nunnak dihlak in kan Pathian i thangṭhatmi si. Music tling te a awnmi kip i thangṭhat duhmi si. Rang tu khalai ka rel pray him with trumpet sound te pray him with loud and her and dan and pay and cymbal clashing cymbal pray the Lord. A awnmi kip in thangṭhat u ti. Salm 92 a me pakhat in pathum Bawipa sinah lawmhnak hla sak le nangmah min upat in hlasak cu zeitluk in dah a nuamh. Hri tampi a ngeimi ṭingṭang le thanglawi awdawh he a fekmi na dawtnak thangṭhat in zingfa tein hlasak le zanfa tein thanh cu a nuam hringhranmi si ti David ṭialmi si ti fiang. Cu tikah Pathian thangṭhatnak ah music he sak chih kha rak nuam khun. Music lo i saknak cun choir i music lo saknak cun music tlamtling te sakmi cu hlasak zong a nuam deuh instrument caah. Kei acoustic tummi si acoustic tummi bak cu kai enjoy i kai move ka cawl ka caang emotion tampi ka tuah la ka hruai. Kan Laimi thangṭhatnak a tampi na thangṭhatnak van ṭhanter cang. Na piano tummi kha enjoy it. Na drum tummi kha enjoy it. Na guitar tummi kha enjoy it. A bass kha enjoy it. Hlasa pawl nan meih he khan music pawl kha enjoy it. I nuampi u, i cawlpi u. Zero nan cawlpi kho lo, nan nuampi kho lo, inn ah nan cawl ti lo, biakinn lawng ah nan thangṭhat biakinn lawng ah nan tum cu ruangah to si cu. Ka chim lengmang. Cucaah music tling te thangṭhatmi si caah music tumtu na si ahcun na tlaihmi music hi inn ah na neih bak hau. Drum or piano or acoustic or a lead guitar or hlasa na si cu na meih le speaker na her. Biakinn na sak hlan ah ṭha tein na cawn i biakinn tikah emotion cawlcangh dan le nangmah na tonghmi na sakmi khan nai nuam la na enjoy khawh la ti. Mah cucu keimah ka tonmi experience. Okay, ending ka ti ka dih cang. Kan dihnak ah Bawipa cu hla thar in thangṭhat u. Vawlei mi vialte hna Bawipa cu hla in thangṭhat u. Vawlei mi vialte hna Bawipa cu thangṭhat u. Vawlei mi vialte hna Bawipa cu hla thar in thangṭhat u. Cucaah hla thar in thangṭhat u timi kha tampi kan rel cang. Kan Pathian hi hlathar i thangṭhat duhmi si. Music tling te thangṭhat duhmi si. Vawleicung ummi vialte, vawleicung ummi vancungmi an si ah, a ceumi nika thlapa arfi an si ah, thlitu si ah, ti a si ah, ruah a si ah, rili a si ah, fingtlang a si ah, thingkung an si ah, vate vialte an si ah, minung kan si ah, nunnak a neimi vialte kan si ah, ahohmanh thleidannak um loin kan Pathian sunparnak pek dingah ser dihmi an si ti hi hika zawn tuni ah kan cawnmi si selaw tuni ah bik i chim ka duhmi cu donghnak ah songwriter tampi kan in herh hna. Hla thar in Bawipa thangṭhat u ti ca hla thar ṭial dingin mah te tum dingin mah te ṭial dingin mah te create ding kha sermi kan si i cu tuah ding cun Australia ummi, US ummi, Canada ummi, Malaysia ummi, Europe ummi, Laitlang ummi hla ṭial hna sih. Cu hla cu zei ah kan Pathian thangṭhatnak ca dingah hla ṭial ding kan sawm hna tuni. Pathian nih thluachuahnak kan pek cang ciami thangṭhatnak kong kan chimmi a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Amen. Kan lawm tuk hringhran. Peace be with you. Be blessed financially, physically, spiritually in the name of Jesus. Jesuh Khrih min thar thluachuahnak kan pek ṭhan nan umnak cio ah. Ral i ummi hna, thong chung ummi hna, sizung ummi hna, innchung ummi hna, biakinn ummi hna, vanlawng cung ummi hna, nan umnak kip ah ummi hna, Jesuh Khrih nih a kan chiahtakmi daihnak a thar nan cungah um ko seh. Taksa dam lomi damnak hmu ṭhan ko, thinlung din zia thiam lomi dinnak hmu ṭhan ko. Nan pawcawm nan kawl hawlnak ah Pathian nih thluachuahnak kan pek ciami a kawl hawl zia thiam i a hmuh zia a hma thiam i a tinco zia thiam i a hman zia thiammi si ko tiah Jesuh Khrih min thar thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Amen, amen, amen.